Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Radaitu billahi rabba wa bil islam dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Alhamdulillah, malam ini kita dapat bersama sekali lagi, ataupun dalam bahasa lain bertambah this evening, dapat kita bersama sekali lagi ucapan selawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW dan keluarga baginda, dan ucapan selawat dan salam kepada Nabi Ibrahim AS dan keluarganya, dan seluruh kepada sahabat-sahabat yang dipilih oleh Allah Muntajamin, yang telah berusaha menjulang nama Islam, berkhidmat untuk memperkenalkan Islam ke seluruh dunia sehingga agama itu sampai kepada kita. Semoga khidmat mereka, jasa mereka ditempatkan oleh Allah di tempat yang sebaik mungkin di sisinya, bersama dengan roh para nabi dan para rasul dan orang-orang yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada petang ini, malam ini, saya ingin menyentuh perkara yang panas yang dibincangkan, yang timbul baru-baru ini. Kebetulan menabur pesan ilahi ini sampai kepada tajuk itu, yaitu tentang Nabi Muhammad SAW, pandangan orang Islam dan bukan Islam terhadap Nabi suci kita Muhammad SAW. Baru-baru ini dunia menjadi gempar dengan filem yang dibuat oleh orang Kristen daripada Mesir, asal Mesir, dan syarikat yang mengeluarkan itu daripada orang Yahudi, mengeluarkan filem cerita tentang Nabi Muhammad SAW yang diletakkan Nabi kita Muhammad SAW seorang manusia yang amat suka berperang, suka kepada permandian darah, gila seks, dan memperhambakan manusia sesama manusia. Filem yang agak panjang, lebih 40 minit, tetapi ditunjuk dalam web ataupun dalam internet dalam waktu yang cukup pendek. Walaupun begitu sudah cukup untuk menunjukkan penghinaan kepada Nabi Muhammad dan Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah, di mana dalam gambaran yang pendek itu digambarkan Nabi Muhammad menerima satu khabaran wahyu setelah melalui celah kangkang istrinya, dan istrinya itu tidak lain Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah. Lepas itu si lelaki ini berlari ke bukit, dan di sana dia menerima wahyu, artinya penghinaan yang begitu dahsyat, dan Nabi mengizinkan untuk menyeksa dan membunuh orang tua dengan cara tengok kuda atau unta menarik kaki sebelah kiri sebelah kanan hingga mati orang tua itu. Dan orang Islam sentiasa digambarkan baju berumuran
digambarkan juga bagaimana istri-istrinya bertengkar, menuntut giliran terhadap suami mereka dan melakukan pertengkaran dalam bilik, yang bilik itu digambarkan Sayyidatina Aisyah, yang bertengkar itu Hafsah dan Aisyah dan sebagainya. Ini satu filem yang cukup menghina kedudukan Nabi suci kita Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu dunia digemparkan dengan buku yang ditulis oleh Salman Rushdie, di mana digambarkan bahwa Nabi Muhammad SAW ini seorang pemimpin yang agung, tetapi beliau manusia biasa, pernah menghidapi penyakit demam panas sehingga bercakap meracau dan melaku. Dengan arti yang lain, bahasa yang mudah, Nabi Muhammad pernah gila, tidak siuman. Dalam keadaan tidak siuman itu, beliau membaca ayat-ayat yang dikatakan firman Allah, sebaliknya dia adalah bisikan atau wahyu daripada syaitan. Oleh itu dapat disimpulkan bahawa Al-Quran itu campuran daripada wahyu Allah dan juga bisikan syaitan yang Nabi lafazkan. Ini satu penulisan yang begitu jahat dan biadab terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi lah sebelum itu, tapi inilah yang paling kita lihat biadab sekali, dan umat Islam bangun di seluruh dunia memprotes. Kita lihat mereka yang bangun memprotes secara besar-besaran, negeri ataupun di tempat yang melihat Nabi Muhammad SAW ini adalah seorang Nabi Rasul yang maksum, yang setiap hari kita berselawat ke atasnya. Sebab itu kita lihat demonstrasi yang hebat berlaku di negeri sebelah kita, Malaysia, Indonesia, Iran, Lebanon, di sebelah lain pula. Kalau di sebelah Arab Saudi itu di sebelah selatan yang ada himpunan demonstrasi. Di Mekah sendiri tempat Nabi lahir tak ada himpunan untuk menunjukkan bantahan secara keras. Kita tidak tahu kenapa, tapi bagi kita dari sekalian di sebelah sini, kita memuja ataupun menyebut Nabi Muhammad SAW. Kita terutama sekali di musim Maulud, kelahiran baginda dipenuhi dengan marhaban, dipenuhi dengan berjanji, berkah. Semua ucapan-ucapan itu ucapan yang mengangkat martabat Nabi dan keluarganya dan sahabatnya yang bertakwa kepada Allah. Sebab itu kita lihat tempat yang dibina kasih sayang kepada Nabi itu lebih termasuk dalam bentuk spiritual, roh. Kita lihat cara mereka menyayangi Nabi Muhammad SAW itu lebih daripada tempat yang tambahan pula, di tempat yang meletakkan Al-Quran paling utama. Setengah-setengah mengatakan hadis itu tidak perlu, cukup dengan Al-Quran. Maka mereka meletakkan hanya Allah dan Al-Quran. Nabi itu hanya orang perantaraan biasa yang perlu dihormat, tapi taklah sampai ke peringkat menyanjung dan memuja. Inilah dua pandangan yang ada dalam dunia Islam. Sebab itulah kita lihat antara sekalian, bagi kita sayangnya ataupun aku
agungnya Nabi Muhammad SAW itu adalah daripada Allah sendiri yang menyuruh kita menyanjungnya, mengagungnya, dan sudah tentulah yang paling hebat mengagungnya itu dengan menurut segala perintah larangan yang dibuat, yang disuruh, yang dilarang oleh baginda. Melalui semua kita tahu Nabi tidak bercakap sesuatu melainkan wahyul yuha, yaitu dia bercakap melalui apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu setengah-setengah ulama yang hebat-hebat, mereka tak berani, bahkan tidak pernah terlintas mengatakan bahawa ketika pergi ke Taif, Nabi nak berdakwah di sana, kemudian direjam dengan batu oleh anak muda, dan Nabi terpaksa bergegas menyelamatkan diri. Waktu itu Nabi Muhammad berputus asa. Ada yang mengatakan Nabi sampai peringkat nak membunuh diri. Ulama-ulama yang muktabar menolak pandangan itu, sebab bukan sifat seorang Nabi yang berputus asa ataupun terlintas di hati untuk membunuh diri. Ini bukan sifat Nabi, karena Nabi uswatun hasanah. Kalau Nabi Muhammad SAW bersifat demikian, maka tidak sempurna, tidak lengkaplah yang mengatakan baginda adalah maksum, tidak pernah dan tidak akan dan tidak berniat melakukan sebarang kesalahan dan kesilapan. Sebab itu bila ada pandangan setengah-setengah riwayat yang mengatakan Nabi terlintas hati untuk membunuh diri, ditolak oleh pandangan ulama-ulama lain. Sebab sifat Nabi bukanlah seorang yang berputus asa. Begitulah juga kita menolak yang mengatakan Nabi pernah mengacau, kerana Nabi itu tidaklah sifat sempurna seperti Allah, tetapi Nabi terpelihara kerana ia bersifat maksum. Inilah hadirin sekalian, Nabi kita Muhammad Mustafa SAW yang kadang-kalanya pandangan-pandangan yang kurang berotoritas, otoriti, yang menyebabkan penghormatan kepada Nabi Muhammad itu dikurangkan darjatnya. Kalau ada saja kita nampak berlaku celaan, kekurangan kepada Nabi, maka kita akan meragu ajarannya. Kalau kita mengaku walaupun satu patah ayat atau serangkap ayat masuk dalam Quran, karena Nabi pernah dihinggapi penyakit, demam panas dan sebagainya, satu ayat kita ragu, maka dia akan terdorong kita untuk meragui ayat-ayat yang lain dalam Al-Quran. Sebab itulah hadirin sekalian, pandangan Salman Rushdie atau pandangan pembuat filem di Amerika baru-baru ini itu, kita umat Islam dalam menentang dengan keras. Sebab kalau kita pertikaikan Nabi Muhammad SAW, maka akan tertolaklah ajarannya, akan tertolaklah Al-Quran itu sendiri. Akhirnya manusia kembali mencari agama menurut pandangan mereka masing-masing. Nabi Muhammad SAW dalam pandangan umat Islam adalah sosok manusia teragung, bahkan Rasul termulia. Beliau adalah teladan guna meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Mencintai beliau dan mengikuti tuntunannya berarti mencintai Allah. Beliau bahkan harus dicintai melebihi cinta kepada ibu bapa dan diri sendiri. Kalau tidak, tak kalah Allah nak berfirman